Kalian wajib tonton ini kalau kalian pikir tubuh kalian cuma biasa-biasa aja. Jauh dari itu. Jantung kalian berdetak lebih dari 100.000 kali sehari. Otak bisa memproses informasi lebih cepat dari superkomputer manapun. Dan paru-paru menghirup sekitar 20.000 napas setiap hari. Kalian bukan cuma hidup, kalian luar biasa. Rangkul pahlawan super dalam diri kalian dan rayakan mesin ajaib yang adalah diri kalian. Tetaplah ingin tahu, tetaplah keren.